أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، بنية القبول والمنشور والمأمول، وإلى حضرة سيدنا حبيبنا الرسول صلى الله عليه وآله وسلم وأهل بيته الكرام والصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين العلماء والأولياء والصالحين، خصوصا إلى روح مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله كلامبايان والشيخ حاجي محمد كشف الأنوار بن حاجي إسماعيل ومشايخنا ومعلمينا أجمعين، والدينا وأمهاتنا وذوي الحقوق علينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، أن الله تعالى الكريم المنان الرحيم الرحمن يتغشاهم الرحمة والمغفرة ويعيد علينا وعلى ذريتنا أجمعين من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة. وعلى نية أن الله يشفي مرضانا ومرضى المسلمين ويرزقنا وإياهم طول العمر إلى فوق المئة سنين بصحة كاملة وعافية كاملة لإعلاء كلمة الدين مع الإخلاص والصدق واليقين، ويختم لنا ولهم بحسن الخاتمة، ولا يعذبنا وإياهم في الدنيا في البرزخ وفي القيامة، ويدخلنا وإياهم برحمته تعالى الجنة بغير حساب، على هذه النية وعلى كل ما نوى به السلف الصالح. وإلى حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم الذي كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه. Di bawah ini tersebut enam sifat yang ada ta'alluqnya dan tersebut pula terbahagi 20 sifat itu dengan empat bahagian. Sidin berjanji dah, di bawah ini sidin akan mengisahkan enam sifat dari 20 yang mempunyai ta'alluq, artinya mempunyai hubungan. Kemudian bahagi sifat 20 itu kepada empat bagian. Masuk kepada makna ta'alluq. Artinya ta'alluq yaitu tuntut sifat. Artinya si sifat itu menuntut akan pekerjaan. Jadi berapa sudah tadi? Dua lah. Pertama, sifat menuntut akan pekerjaan. Jadi dua adalah, nah, ini sifat, ini pekerjaan nang dituntut sifat itu. Ya, kalau kita mengaji sorof telah ngarannya fi'ilnya muta'addi. Itu. Jadi ya, ka doroba itu ada amrannya, ada maf'ulnya. Ya ka sorof nahu tah itu tah. Nah. Jadi ini sifat nang enam ini menuntut pekerjaan. Pekerjaan itu yang bertambah daripada hanya berdirinya si sifat itu kepada zat sahaja adanya. Jadi ada sifat nang lain dari enam, kadada sama sekali hubungan ke lain, hanya ke zat banar aja. Berdiri sifat kepada zat, tuntung. Itu ada 14 sifat. Nang enam sisanya ini dari 20 ini selain dari berdiri kepada zat, bertambah lagi ada pekerjaan. Ya kan? Ada nang dituntutnya. Paham kan? Ini bedanya. Lamun bahasa kita ta'alluq tu hubungan ya ngarannya. Jadi ada nang mahubungi, ada nang dihubungi, kan dua jadinya tadi. Lalu masuk. Adapun misal ta'alluq seumpama kudrat, yakni kuasa. Nah, sifat kudrat itu kan di antara enam nang mempunyai ta'alluq tadi. Nah, kudrat itu sifat. Tiap-tiap sifat berdiri kepada zat, maksudnya kada berpisah. Arti berdiri itu tetap sabit pada zat itu. Jadi zat Allah, lalu kudratnya itu tetap pada zatnya. Pahamlah? Pahamkah? Nah, oleh sebab itu disebut zat yang berkuasa, lalu qadirun. Berdiri sifat kepada zat, jadinya asma, jadinya nama. Nah, itu. Jadi zat sebiji bandanya, sifat sebiji, ya kan? Bakumpul zat lawan sifat, jadinya asma. Seperti kudrat berdiri kepada zat, lalu namanya qadirun. Terus-terusan tah kudrat itu tah, kada sing pisahan. Kenapa jadi aku bulik-buliki kada sing pisahan? Supaya di hati kita jangan ada godaan setan. Biasa godaan setan itu datangnya dari jahil. Itu biasa ada godaan kudrat Allah itu kadang-kadang bisa jua diinjamakan ke lain. Jadi mun diinjamakan ke lain, kalau sementara diinjamakan kada ada dulu. Iya kan? Nah, di sinilah sesatnya orang-orang yang menuntut ilmu sifat tujuh yang disebut untuk kepahlawanan. Jadi inya merasa dirinya nang berkuasa. Jadi merasa bahwa sifat Allah itu adalah awaknya. Paham kan? Akhirnya zat Allah adalah zat inya. Jadi Allah ialah inya. Lalu kada ada takutan apa-apa lagi, wani banar. Wani itu pang. Jakanya menyuntan duit urang, tak ada nang handak mahantam, dihadapinya. Parang kah, lading kah, urang sudah jadi Allah Ta'ala. Kada memberi bakas nang lain lawan Allah Ta'ala, macam apa? Ditambah pulang lawan potongan dasar pina mengeriakan jua. Jar babinian kah pina napa? Bari takutan jar babinian. Ha? Sesengot nah. Ke atas ini tuh napa ikam? Ih, gigi bataring. Kada kah? Ilmunya nang kaya itu. Walhasil kita pada waktu membaca kitab Hikam Ibnu Athaillah dahulu, banyak rombongan-rombongan ilmu-ilmu nang pahlawan nang sasat itu, nang tasalah mamaham sifat tujuh. Arti dukun tu napa dah? Urang basahabat hantu lah. Misalnya Guru Masdar handak manambai urang, lalu bakiau hantu, minta tulungi lawan hantu, manambai urang nang gagilaan, minta bantuan lawan hantu. Hantu siapa kah? Hantu arwah datu, hantu arwah bapa kah nang diharagu nih? Dukun kalu ngarannya lah. Hadis Nabi, siapa datang ke rumah dukun, percaya lawan pandernya, pander dukun itu, maka kafir dengan yang diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Quran kata. Nah, nang kedua hadisnya, barang siapa datang kepada dukun, percaya lawan kata-kata si dukun itu, maka kafir ia dengan Al-Quran. Ada jua Al-Quran. Jadi hati-hatilah, jangan sampai ada orang nang jadi dukun batatambaan mamakai tanaga hantu. Lah, lamun ngintu pang batatambaan, mamakai tanaga tuan-tuan wali. Itu tawassul ngarannya. Tawassul ngarannya, Rasulullah bisa jua batawassul. Allahumma bihaqqis sa'ilin. Ada tak waktu Nabi handak turun dari rumah ke masjid, batawassul Nabi, Allahumma bihaqqis sa'ilin. Nabi sendiri membaca tawassul itu. Nah, sekarang ada di TV-TV, TV mana kada tahu ulun. Ada urang nang manyataakan pabila kita mangiau ya Saman, ya Syekh Saman, itu adalah godaan setan katanya. Ujar si urang nang babicara di TV-nya babicara. Nah, itu jelas kepada kita bahwa orang itu sudah kada umpat di mazhab batawassul. Sedangkan tawassul itu disuruh Tuhan dalam Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wabtaghu ilaihil wasilah." Jadi urang nang babuat di TV, nang bapander di tangah urang banyak mandangarinya itu, itu harus diteliti jua. Kalau kita mandangar, ujar kita ini lain nih, ini golongan daun pisang. Biasa nang masuk ka dalam golongan daun pisang tu kan kalalawar kalo. Iya kalo, membawa pang pijit biasa. Jarang banar. Ada lagi nang berbicara di TV jua masalah menentang adanya haulan. Hanyar ini memangnya menentang. Terang terus di TV menentang. Nah, itu, yaitu haul Syekh Saman. Padahal haul nang lain-lain itu jua. Cuma nang munnya kita nang maadaakan di Sekumpul, lalu ditembaknya. Mbah sudah nang lain baorkes diam-diam aja. Jadi ada apa sih gerangan di dalamnya? Tidak ada lain karena inya kada mau badapat lawan kita. Mapalnya, apa, merumuskan sesuatu masalah dengan sama-sama utak dingin. Jangan mamakai kabar-kabari nang luput itu, apalagi dibuat di surat kabar. Mari kita selesaikan masalah secara dingin empat mata. Kalu picak seikungnya tiga mata. Ini ada urang kurang picak sebelah. Sidin dapat duit. Duit tu dibari urang. Lamun Guru Masdar dibari urang duit, ngarannya duit tu dana kah napa? Iya kan, yang disebut dana, entah bupati, kada ada sepenuh ahlinya, ahli kata-kata, ahli istilah. Dana itu kira-kira lah, itu ada sesuatu maksud, beulah langgar dan sebagainya. Lalu maandak celengan atawa bapintaan mencari dana. Ya kalo, nang soh dikatakan dana. Lamun urang itu mambari tuan guru, dana ngarannya itu lah. Hah? Itu hadiah, bukan dana. Lamun gurunya nang maminta, ngarannya itu sadakah. Matinya maminta sadakah. Kadada urang minta hadiah, kadada hadiah tu nang bisi duit maunjuk. Kalu sadakah tu nang kada baduit baucap minta. Jadi supaya mengerti itu nah, kita khawatir kalau terjadi pertumpahan darah nang sulit dipadamkan. Iya kan? Itu nang kita khawatirkan itu. Kiranya kawan-kawan semua udah ngerti masalahnya. Ya kan? Sudah ngerti semua. Kalau kita sudah masang badahulu, apapun persoalan, bangun tengah malam, mohon kepada Allah supaya Tuhan menyelesaikan. Kada usah pakai tangan, pakai tampar, pakai tampeleng, pakai pukul, kada usah. Pakai surat kabar membalas, kada usah. Kita pakai doa aja kepada Allah Ta'ala, udah. Asal kita kada sebagaimana nang ditulis orang atau sebagaimana yang diucapakan orang, kita itu lepas dari itu, udah, udah. Biarin aja, udah. Biarin aja. Itu urusannya Allah Ta'ala. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, من صافحني أو صافح من صافحني أو صافح من صافح من صافحني أو صافح من صافح من صافح من صافح إلى يوم القيامة دخل الجنة. Ya kah? Itu beberapa kitab masalah musafahah itu ada yang khusus membicarakannya kah? Sebagaimana karangan Habibullah Sangkiti, ya kah? Dan lain-lain. Nah, sekarang ada lagi yang mengatakan bahwa hadis itu gharib dan kada boleh dipetwakan. Jadi guru-guru kita nang ahli tarekat biasanya basalaman lawan muridnya, baiat ngarannya, dengan dalil إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله. Ya kah? Nah, itu baiat. Nah, hadisnya itu tadi. Nah, ada lagi yang mengatakan barang siapa, artinya bahagia dan sebagainya itu, maambil ijazah apa itu ini masuk surga. Wah, itu menjamin surga. Allah berfirman, إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. Allah Ta'ala mahurupi akan urang baiman diri mereka dan harta mereka dengan surga. Nah, menjamin itu Guru Jaini kah, Guru Sekumpul kah? Allah kan menjamin. Nang menyampaikan hadis itu siapa, Jaini kah Rasulullah kah? Nah, itu. Jadi mari kita selesaikan masalah dengan dingin. Jangan sampai kita membawa masalah dengan, ya, karena memang sudah ada paut terdahulu, ya kan? Ada masalah iri dengki dan sebagainya, macam-macam umpamanya lo terjadi nang kaya itu. Nang dikhawatirkan kalau ada kawan-kawan nang cinta lawan kita kada tahan hati, lalu pina ditahaninya napasnya. Nah, apa artinya? Misalnya semangat. Itu banar aja, Pak. Sebab urang banyaknya kada sikung-sikung nang sarik. Jadi kita selesaiakan dulu. Sebagaimana masalah uzur Jumat, kita selesaiakan. Kalau para ulama-ulama itu memadahkan bahwa uzur Jumat itu sekian, mari kitabnya, ya kan? Gitu. Dan berapa kitab yang ada di seluruh dunia masalah uzur Jumat. Kalau pina sorang tahu inggan 10 aja, sedangkan uzur Jumatnya 25. Tasalahakan urang nang bisi 25, masih ada lagi 15 nang inya kada tahu. Jadi ngalih nih lah. Ngalih talawani urang nang lebih sugih pada sorang. Baagak lawan urang sugih nah maandak napa ratusan ribu di kontong kara-karas. Sekali batate lawan urang buruk ja bajunya, sekalinya di kantongnya dolar. Siapa nang kalah? Hah? Nang tautang. Nang kalah. Lalu nang maambil ijazah itu awaknya kan nang datang. Hah? Ya kan? Nang mambaca zikirnya samania muntungnya kan? Hah? Awak lah. Nah, nang dibariakannya duit, duit siapa? Duit inya. Ujar Tuhan tadi, unda gantii awak nyawa lawan duit nyawa dengan surga. Ujar urang nang kada katuju lawan aku, mungkin kada katuju. Sanyaman itulah masuk surga. Mun mintu artinya sudah basalaman lawan sidin, kada usah sumbahyang lagi, puasa kada usah lagi, bajakat kada usah lagi, surga tu pang sudah. Nah, itu kan sudah di luar daripada utak nang waras, artinya ada kelainan jiwa. Bah, mun nang di Makkah nitu manyaraput, apalagi waktu nang kita nang musim haji, nang ngarannya hadis musafahah tu, ya kalo, musalsal bil musafahah bil musyabakah, ya kada? Hah? Rami aja. Kada masalah. Limbahnya sudah nang pina marina Nabi mati, Abu Talib, ya kan? Lalu ya pina bawani-wani. Nang pina handak malawan-lawan mulai timbul sudah. Nang dikhawatirkan kalu pina Sayyidina Hamzah masuk Islam, Khalid bin Walid masuk Islam, habisan. Dirincahnya am pahumaan. Jadi sekarang sudah rami banar main surat kabar, main apa lagi di TV-TV sudah rami banar. Gawian urang tuha-tuha ahli sunnah wal jamaah tuh lalu handak disasalahakannya. Dalilnya dicarinya pander nang di kitab urang tuha jua. Jadi handak maadu urang tuha dengan urang tuha. Tetap. Ini nah urang nang basahabat hantu tadi dukun, mun aku bicarakan masalah hadis dukun tadi nah, lu sarik tadi mun aku tak bisa maulah surat kabar pulang inya. Nang rugi siapa? Nang manukar surat kabar nang rugi. Nang bajual berapa seharinya dapat duit? Nah itulah. Kada apa-apa pang supaya kita ni masuk surga jangan bahalangan. Kan kalau masih ada baurusan lawan manusia nang balum selesai, kada kawa masuk surga. Ujar malaikat, stop, tu masih ada urusan lagi. Jadi kita baakuran dulu, bahabisan sasama manusia ni bahabisan baakuran di dunia supaya di surga langsung surga ini, langsung neraka nang ini. Jadi jangan ada nang bakainaan tu, jangan ada lagi gara-gara nang apa. Selesaikanlah masalah-masalah sama makhluk ini. Oleh sebab itu kan nang tuha-tuha mencari jalan menyelesaikan masalah lawan makhluk ini, pertama berjalan mendatangi makhluk-makhluk dulu keliling. Isinya minta ampun, minta maaf, minta ridho, minta halal. Sudah itu hanyar berdiam di rumah aja. Ya kan? Kemudian karena ada misalnya urang mahajatakan maajar, nah sebelum maajar istighfar dulu. Sesudah maajar minta maaf, minta ampun. Muntung pulang. Penutupnya itu tadi. Cukup itu keuntungan sudah waktu berkumpul bamaaf-maafan. Jangan nang melempar tangan sembunyi batu. Ah, terbalik, lempar batu sembunyi batis. Babakat. Qulil haq walau ala nafsik. Kita menyampaikan nang bujur kalau. Coba lihati dulu nang hadis-hadisnya nang musalsal bil musafahah, musyabakah, ya kan, munawalatus subha, ya kalau mu'anaqah, libasul khirqah, gawian urang tuha-tuha tu coba diitihi. Mun kada bisi kitabnya, nukar ai. Amun kada kawa jua, anu ya datang ya balajar. Nah itu pang, jangan main tingkalung-tingkalungan. Kada mau. Kada mau tu bukan sifat manusia. Sifat binatang itu katuju banar main nang, ya, main tadi pang binatang. Kalau manusia kada maunya baakal. Permasalahan itu siapa misalnya Guru Masdar dan Guru Usuk, ayo badua batukar pikiran. Pendapatku nang kaya ini nah, dimapa pendapat ikam, baduaan aja kada ada masalah. Amun ditulis di buku, disebarakan di mana-mana, itu ngarannya membari supan urang. Lawan manimbulakan cagarnya pecah belah dan macam-macam. Paham kah? Nah itu. Dan kapada urang nang manjadi khaddam guru itu harus dan wajib hukumnya manjagaakan jangan sampai guru kita itu jadi sambatan urang. Pulang nah. Nah, kalau bajual soto memang ada tarifnya. Iya kah? Hah? Nah. Ikam bisalah mandangar soto baintalo? Hah? Barapa ikung intalonya? Barapa bigi intalonya? Soto baintalo, bisa mandangar habar? Barapa ikung intalonya? Lamun ayam baintalo memang, ya kalo? Nah, itu ini soto baintalo. Pabila baintalo 5.000, pabila kada baintalo 2.500. Itu soto Banjar. Lah dibuati intalo 5.000 sapiring. Pabila kada baintaloan, ditinggal intalonya, 250 ja. Ya. Soto baintalo itu soto nang yang ada tarifnya. Pabila baintalo sakian, kada baintalo sakian, nang basasakian, basasakian itu, itu masalahnya adalah soto. Kalau masalah ilmu, masalah ibadat, kada ada basasakian itu, kada ada. Ini daripada calo, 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 loca, loca, loca ini. Ini setan dan iblisnya, nang munafiknya, nang di sekitar kita. Wa mimman haulakum munafiqun wa min ahlil Madinah maradu 'alan nifaq. Karena urang-urang nang fasik di sekitar kita inilah, lalu Rasulullah itu sampai terancam. Coba. Coba itu. Ada kalau Rasulullah tenang aja, datang urang, "Ya Rasulullah, serius, urang kafir handak menyerang kita, cukup lawan tantaranya sekian, alat-alat senjatanya sekian, hari anu tanggal sekian." Nabi menyiapakan sudah handak melawan. Datang Jibril. "In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu 'ala ma fa'altum nadimin, wa'lamu anna fikum Rasulullah." Hai orang beriman, apabila datang orang fasik membawa berita, baik di surat kabar maupun di mana-mana, cek dulu kebenarannya. Apabila memang betul kebenarannya, nah, baru kita bergerak dengan cara kita, yaitu laporkan kepada Allah Ta'ala bahwa si A bin si A di kampung anu memusuhi saya, ya Allah. Kan kawa. Jadi kita itu kan melaporakan lawan komandan, namanya pas sasaran. Cek dulu. Masa kita minta bantu lawan makhluk, masalah ini, masalah nang lain-lain, sudah tahu qiyamu binafsih. Ya kan? Ya kan? Melaporakan segala hajat ka Allah. Bapak lapor lawan polisi. Ka Allah aja. Tatangah malam bangun, ada aja bacaan-bacaannya. Kemudian bah datang nang ini, Rasulullah menyuruh sahabat, "Coba pang cek dulu." Datang, kalinya kada ada napa-napa, bersih aja. Han, ya kan Nabi tamaasi pander nini, membawa tentara lawan anu, menyerang, lalu namanya sampai hari kiamat, namanya Nabi mendahului menyerang. Gara-gara sahabat nini membawa nang kada bagus, habis Nabi Muhammad nih. Paham kah ikam tah? Ini gara-gara nang maandak tarif nini dulu, jadi sampai kasihan paguruan. Itu pang. Kada gampang, ikam handak maambil musafah haja 17.000, 17 juta. Di mana duitnya? Ujar urang-urang nang kada katuju, di mana menyimpan duitnya? Jadi karena ada nang kada katuju lawan kita dan ada nang memberi malu kita, supaya jangan fitnah berkelanjutan, walaupun ijazah, musafahah, musyabakah, muanaqah, manatu subahah, dan lima surat itu memang ada urusan di agama dan bujur, Walaupun jaminan surga Allah dan hadis Nabi tadi, ya kan, itu walaupun mulai sekarang dinyatakan bahwa ijazah musabaqah di stop. Yang menyandang dosanya adalah nang bersangkutan. Selesai. Jadi istilahnya kan umratul qadha. Nabi hendak masuk, kita hanya gugur. Ini Tuhan bersifat kuasa. Ya kan? Nah ini, kalunya kita benar, pertama kita menyampaikan ijazah semata-mata karena disuruh perguruan. Iya toh. Nang kadua, urang bahadiah, kita kada tahu nang ngaran hadiahnya ini batarif, sebab nang manarif ini urang, kada si kitanya. Kita kada tahu. Nah, lalu menerima hadiah itu, ayatnya, "Khudz min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum." Muhammad, ambil aja hadiah mereka. Jadi bukan dana hadiah dan bukan ada apanya, bukan ada apanya tuh, tarif tadi kada ada. Nang basasakian tuh kada ada. Lawan si muzawwirnya ini nang membawa rombongan ini, anu, maambil jua di situ, anu, sambil menyelam, sambil menginum banyu. Paham lah ikam itu? Nah. Akibatnya, nah ini, jalan agama di stop sementara, ada nang yasuddun an sabilillah, pasti ada urang nang. Nang yasuddun an sabilillah, pasti ada urang nang. Nang hasad-hasad katahuan jua. Kada usah nang hati kada katuju lawan guru, dah kada usah diwawar-wawarakan ka situ kamari tu, kada usah. Sudah saurang kada katuju dan kada umpat dan kada sesuai lawan pendapat saurang, baranai ya sudah. Banyak aja lagi koreng-koreng nang di dalam hati saurang, dalam utak saurang, di awak saurang, banyak aja koreng nang musti diobati. Kada usah gaduhi koreng urang, umpama koreng. Nah, inilah akibat daripada kada bisa basilaturrahim. Pabilanya basilaturrahim, rancak badadapatan, insya Allah nyaman bapapanderan. Munnya jarang tadapat, ya sudah. Oleh sebab itu Nabi mamasani pabila sumbahyang, saf itu harus rapat. Pabila ranggang, setan nang mamasukinya, maka diganggunya kiri dan kanan. Lalu sumbahyang bawas-was. Tuntung sumbahyang tah, imam, si makmum nang di kiri di kanan nang ranggang saf tadi kada rapat, sama badadua. Napa? Kurang ja sumbahyang. Kurang. Jar nang sikung, napa jadi nyawa yakin kurang? Unda balum lagi bajualan kapuk. Sudah salam sidin, biasa unda tiap sumbahyang mulai Allahu Akbar mananam kapuk. Assalamualaikum, sudah bajualan, ini balum. Tentu kurang. Jar nang sikung, unda yakin kurang jua. Kanapa? Unda balum lagi mengumpulkan iwak. Apalagi bajual. Ini urang nang mancari iwak mamasang banjur. Mulai Allahu Akbar, maingatakan masang banjur, lalu nang asa mahadangi, lalu mutiki iwaknya, lalu bajual. Ini balum lagi mutiki sudah salam sidin. Sama ngalamunnya. Kanapa nih setan nang mengganggu kiri kanan akibat ranggang, yakanya barapat-rapat, kada kaya itu. Babinian di rumah, sakali aja kita barikan waktu untuk ke rumah inya bulik, sakali datang ke rumah kita, berubah sudah. Untuk mengetahui jelas dan kebenarannya. Kalau bini kita tulak bapupur, buliknya hilang pupur, nya bapaluhan. Masuk kali akal kada? Hah? Nah, maksud aku ta limbahnya bajalan keluar rumah, bulik lain am cara. Pander lain, laku tingkah lain. Pakoleh di situ tadi kan di Lalu macam-macam aja nang nyata dulu kabar-kabari. Cek dan krecek. Ada pian tadi jar urang tadapat ulun situ jar, baik anu jar. Pina anu si anu itu, anak anu itu, cucu si anu itu pian. Kada menyangka ulun awaknya halus aja. Tapi buritnya ganal pian. Sakalinya ulun japet pian busa. Basalawar busa, nah, wahini urang busa diulah salawar daripada handak mangganalakan punggung. Ha, asalnya kada ada kan inya kalau bajalan, lo balarihan. Iya nang bajalan kampung-kampung lah, bacacari dana dipadahakan urang. Sampai sikung dipintai 17 juta, bah. Ada nang 10 juta, oh. Lalu ada nang mengirimi, napa ngarannya, MSM apa? SMS kah? Nah, lawan bini tuan guru ditagur-tagur pang laki nyawa jar. Jangan sampai bajual awak laki nyawa tuh 3 juta, kamamurahan jar. Manangis bini tuan guru. Dipadahakannya guru bajual awak harga 3 juta. Dilacak nomor handphonenya. Urang pintar kada kawa malacak-lacak. Tuhuk nang ahli lacak sampai licak. Kada dapat. Sugih si picak. Ini kisah picak pada sebelah. Lalu handak memasang listrik. Bakiau datang PLN. Ujar urang PLN sudah melihat aja mata sini picak sebelah. Julak, julak jar. Pian minta pasangkan listrik berapa mata? Berapa mata? Sarik ya sidin. Nyawa ini jar. Maka pegawai PLN kenapa jadi menyambat penyakit urang? Am salah paham. Maksudnya berapa mata itu kan mata listrik. Ada lah manyindir nang mata pian sabigi aja kada. Ngalih banar inya hanyar tadapat, maka itu rajin tah. Urang hanyar kawin tah hanyar tadapat kalo, biasa malam pertama itu babungkasan. Ya kada, Guru Sup? Iya, nang ujar urang bahari kada bakabaikan jar. Kanapa? Inya babungkasan. Nah, itu pang. Ih, bilang. Akibat itu pang ranggang tadi. Ini itu aja sudah nah, apabilanya urang katuju lawan kita, karena apabila urang mamander kita kada katuju lawan kita, mintu aja selamat. Kada usah nang macam-macam, kalau pang kan mambalas pulang kena di surat kabar, kada usah. Kada usah balalawanan, apalagi nyawa kan, nah. Napa nah, nah, handak nyawa, handak lah. Jarnya baik duit. Kada tampeleng, ya Allah. Nang panting sudah sajuaan habis ya. Ya kan? Nah, lamun pangajian ini pulang 3 hari seminggu nah. Sudah ada jua mulai sudah suara sumbang. Aku kumpulakan dulu. Apabila sudah sampai masanya, kena diumumakan pulang. Gara-gara si anu, si anu, si anu, si anu, aku kada kawa lagi babacaan kitab. Babinian ampih, lakian ampih. Nang menanggung dosanya itu tah, nang yasuddun an sabilillah. Jadi pilih aja, Handak agama ini stop kah? Handak agama terus kah? Guru jangan dibari supan, dibari malu, ya kan? Mun sampai aku disuruhakan, dipadahakannya bajual awak itu, uma. Nya pabila batarik tu ngalih tadi. Soto baintalu barapa tadi? 500. Ha? Takana urang nang bisi duit saratusannya handak baintalu jua dimapa? Kada kawa lah. Ini nang daur, nang handak jua baintalu tapi duit kada cukup. Jadi ada soto nang kada baintalu atau intalu pecah kan 500 haja lah. Itu abahnya Jentralala. Jentralala baelang ka rumah, sapanjang baelang tu mahibur jar napa. Memang niatnya handak mahibur supaya sidin geli ini tatawa. Jurang Jentralala, urang nang bamadihin tu taturunan kah? Kada jarnya. Abah ulun kada bisa bamadihin, kai ulun kada jua. Ini nah dua nah kaka ulun, nang sanak ulun kada bisa bamadihin. Badiam ai aku. Abah ulun jar bajual hintalu. Imbah itu datang urang Amuntai. Maaf lah kalau ada urang Amuntai. Kulawargaku banyak di Amuntai, di Palampitan tu. Nang asalnya sekali di Palampitan. Ngaran sidin Qadhi Haji Muhammad Said. Palampitan Amuntai. Nang ulama-ulama nang tuha-tuha tahu semuanya kita. Lawan arwah. Banyak ya lalu anak cucu di sana. Jadi ujar urang Amuntai lawan abah ulun, "Bah ai," jarnya. Nya Jentralala manu nyambat abah, manu guru, manu anu ai jarnya. Nya locok. Kaya urang nang kada tapi istilasan itu. Ini ada inya nih, ada di muncul mana kata. John. Sini nah duduk. Kita baganti. Kita bakisah si Haji Jabir lawan si Aluh. Aluh Anang Gondang lawan si Idah Gandum. Nang bawarang lawan Amat Tupai. Ya ada Amat Tupai, mulai kananak gawiannya manaik nyiur aja, lawan di atas anunya puhun anau. Jadi sampai digelar Amat Tupai. Napa di atas puhun aja gawian? Rami kisahnya teh kan. Ketawa tuh Jentralalanya. Jadi ujar Jentralala, urang Amuntai handak manukar intalu lawan abah ulun. Ujar urang Amuntai, "Barapa intalu sabigi?" "Sauting." Saigi kah, sauting kah, tahu, kada ingat aku bahasanya tuh. Nah, sauting. Nah, itu sauting. Jadi ujar abah ulun nya, "Nang ini nah bagus nih, harganya 1000. Nang pacah ni pang jar 500. Saparu." "Mun mintu," ujar urang Amuntai, "pecahakan ya semunyaannya supaya harga saparu aja. Ulun ada basangu wadahnya sudah." Nah, itu kisah abah ulun tu jar. Kada jadi lalu nukar. Nak minta pecahakan aja. Kanapa tulakan pulang malam itu? Mulai di Amuntai ka Banjar. Baimbai pulang lawan abah ulun. Bah babuat di bis nah. Barapa jam mulai di Amuntai ka Banjar? 250. Akur. Malam ari. Balampu kalo motornya malam. Mulai Amuntai barapa jam tahu ai bis. Sampai di Banjar bayar. Baurusan ya. Sama urusan taimbai ampihnya, taimbai pulang buliknya ka Amuntai. Siang buliknya. Ujar urang Amuntai nang manukar intalu kada jadi tadi. Berapa ongkosnya? 250. Mulai Banjar ka Amuntai. Maka ini siang. Tidak ada beda. Malam atau siang, siang atau malam. Akur, ujar urang Amuntai, bayar 250. Kalau tidak ada beda malam dan siang, mulai di Banjar lampunya nyalaakan sampai ka Amuntai. Walaupun siang. Nah, paham ikam tu. Ya, aturan taduli tatamunya, kasihan ya. Jangan terlala tu rawinya. Ini mungkin kenanya ada pulang nang kaya langsung si mungkin lah. Bisa nang bubuhan anu tu sakana, siapa ngarannya tu nang rajin nang umpat badundang pang ya. Ayo. Bisa ada pulang sakana. Munnya beelang ke sini kira-kira Guru Usup aja menghadapinya. Jadi jarku tabulik pulang nah jan terlalu. Nang kisah ujarku tadi dalam hatiku urang nang bamadihin ni taturunan. Sebab kalihatan dan kejadiannya handak main madihin tu dari rumah naik ka panggung. Iya kalo? Naik ka panggung hanyar ya kalo? Ketapung, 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 ketapung. Ya kalo? Ya kalo? Dibari baancak gasan mambuat tiwadak. Hanyar ya kalo? Nah, pun main-main berarti Abul Arwah. Adapun Nabi Adam bapa segala dosa. Ni kalau perlu banar aja pang. Tabujur ada nang urang nang dikasihi Tuhan tu nang dimusuhi, nang dikasihi Tuhan, lalu Tuhan nang mambalasakan kasihannya nah. Iman dicabut itu nang ikam kada dikasih lagi. Gigi ja dicabut sakit. Hah? Ya Allah, apalagi dah begampangan. Siang malam baibadat nang iman dicabut juga ada artinya. Kada ada artinya sebabnya syaratnya baiman. Hanya amal sesuatu amalnya dulu. Mun iman sudah kada ada lagi, apa amalnya adalah dasar ibadah lagi. Jadi jangan sembarang kita lawan manusia ni, kalau pina manusia itu ada bisi keistimewaan di sisi Allah. Apalagi keistimewaan beliau sudah dikenal, sudah mata kapala nang menyaksiakannya. Sudah dilainakan daripada nang lain-lain. Napa lagi? Kemudian sama dan basar. Sama mendengar, basar melihat. Ini nah ada yang ketinggalan pembicaraan dulu. Ta'alluq qudrah iradah, ta'alluq ta'sir. Artinya memberi bekas. Ujar bahasa Banjarnya pasti jadi. Pabila sidin handak, jadi. Pabila sidin kada mahandaki, satangah mati, usaha ikhtiar kada mau jadi. Ya kan? Duit sidin tu taksir. Pasti napa? Jadi. Han, jadi umpama kita kalah tabujur jadi urang alim, kada kawa sombong-sombong. Nang jadi alim tu kahandak Allah, bukan kahandak uma, bukan kahandak abah, bukan kahandak paguruan, kada. Kalau kahandak paguruan, kahandak uma, kahandak abah, itu kada mambari bakas. Nang jadi alim ini kahandak Allah. Oleh sebab itu, alhamdunya lillah, bukan alhamdu lil abah, kada. Sama lawan basar, ta'alluqnya inkisyaf, artinya jelas. Jadi kadada sasawatu nang kada jelas lawan zat Allah Ta'ala. Handak basambunyi kada kawa. Jelas banar lawan Allah Ta'ala seluruh sasawatu. Jaka kita nih bujur, kada usah lagi minta bujurakan lawan urang, Tuhan tahu haja, Tuhan jelas haja lawan Tuhan. Mun kita salah mintu jua, jadi kada perlu diumum-umumakan tu, kada perlu. Sudah tahu haja Tuhan. Wa kafa billahi alima, kafa billahi syahida. Sebagaimana Nabi kan, wa kafa billahi syahidan Muhammadur Rasulullah. Kalau urang kada baca Al-Quran, membaca ayat tu, wa kafa billahi syahidan Muhammadur Rasulullah. Cukup Allah Ta'ala sebagai saksi nang bahwasanya Nabi Muhammad itu Rasul Allah. Mun urang kada belajar Quran, wa kafa billahi syahidan Muhammadur Rasulullah. Padahal jumlah Muhammadur Rasulullah kada habar tu menjadi kaya jadi maf'ul bagi siapa? Syahida itu tadi. Wa kafa billahi syahidan Muhammadur Rasulullah. Hanya bahasa walladzina ma'ahu, urang yang membantu Rasulullah, asyidda 'alal kuffar. Sarik banar lawan urang-urang kafir. Ya, nang aku bicarakan beberapa kali di sini, ya, kawan. Urang kafir ya, bos. Paguruan dibari malu, macam apa itu? Macam apa itu? Kamana gugurnya sebenarnya? Walladzina ma'ahu, nang membantu lawan Rasulullah, asyidda 'alal kuffar, marah lawan musuhnya Rasulullah, ruhama'u bainahum, bakasih sayangan sesama sahabat. Lalu ada di antara ahli tafsir, ruhama'u bainahum apabila terdapat basalaman dan bakabut. Tentu aja kan laki-laki sama laki-laki. Mun laki-laki lawan bini bakabut, itu Anang Kandang lawan si Aluh Gandum. Lain masalah pulang tu. Iya. Sama lawan basar. Ta'alluqnya inkisyaf, jelas. Nah, kamana ta'alluqnya? Kepada segala makhluk. Segala dia berada. Lalu segala itu berapa dua? Maujud nang hadis, ya kan? Nang baharu, maujud nang qadim. Ya kan? Jadi, nang qadim dilihat nang didangar oleh Allah. Nang baharu kan dilihat nang didangar oleh Allah. Jelas nang qadim, jelas jua nang baharu. Ada kada perbedaan? Ada. Ya, ujar urang bahari, cobanya umpat badadangar, ujar. Coba umpat badadangar supaya jelas. Ini kada umpat, kada umpat badadangar, macam apa handak tahu? Malihat gawian urang kada, dimapa handak tahu? Kada kawa. Jadi kadada sasawatu nang kada didangar dan kada dilihat oleh Allah Ta'ala. Ya kan? Sesuatu yang maujud. Minta. Ikam ni maujud kalo? Hati ikam pang maujud, pikiran maujud, entah gerak diam maujud, geretek hati maujud. Samunyaan tu dilihat didangar Allah. Rencana didangar Allah, dilihat Allah. Kalau kita sudah tahu ini takutan banar, nang kotor-kotor di dalam pikiran, kotor di hati, kotor di anggota luar, kada wani. Seperti pekerjaan yang kotor-kotor tadi, yang seperti maandaki tarik, seperti maambil pungli kesempatan. Seperti mengirimi SMS tadi, madahkan dipelihara pang lakinya tuh, jangan sampai kemamurahan menjual awak 3 juta aja. Kedengaran Tuhan tuh. Kelihatan Tuhan aja mun kaya itu. Handphone itu kan jadi saksi kan? Buktinya amunnya salah itu kada kawa dilacak, artinya nomor handphone itu dimatiinya. Berarti kada salah, ya, merasa salah itu. Takutan jua kawa. Kalau misalnya ada anggota Kapolda yang datang, Amun kada katuju lawan seseorang itu, jangan sampai dibuat-buat di surat kabar yang lain-lain. Datangi ja urang nang kada katuju tu, datangi. Menurut aku ikam salah, pintangan sini salahnya. Insya Allah dapat aja kopi tah. Ya, daripada nang main surat kabar, kalau pina kena golongan nang disalahkan sehari. Dipacaknya hidung, berapa sementara. Itu pang nang kita khawatirakan itu kan. Kalau ada tumpah darah di surang di Mekah yang kedua. Surang di Mekah yang pertama sudah kita dengar berataan Aceh. Ini akan masuk lagi di Martapura sebagaimana Aceh. Malah rancangannya iblis lebih parah daripada di Aceh. Nah, mulai di majelis kita ini dulu dihaul-haul ulama. Gawian kita bahaul, gawian kita batahlil, gawian kita maambil ijazah, gawian kita nang bamulud, gawian kita nang baterbang, gawian kita nang membaca burdah, gawian kita nang macam-macam lah. Selalu dicari-cari urang pintangan salahnya. Di TV mainnya urang bapander, di surat kabar, di mana-mana gitu kan. Kalau ada lah menyambat Sahril, ada lah. Kada ada. Kita doakan sama-sama mudahan mati sifatnya, jar kok. Ada lah mati Sahril. Lalu di surat kabar lawan di kaset, iya kalo? Tulisannya situ Guru Sekumpul. Gubernur zalim. Nih, judulnya itu sudah lain daripada panggilan kita di sini. Handak diadu dombanya. Ini kan. Jadi istilah aku itu kan umpama urang sepak bola, mulai main pertama terus main kan seluruh dunia nih, Piala Dunia, main dulu Argentina dengan Brazil. Ya kan, aku ini kan umpat main. Itu akhirnya sampai delapan. Napa namanya delapan kali? Kesebelasan berhadapan delapan. Ada umpat jua aku main. Nah, kalau gubernur main terus. Mulai awal tuh main aja lawan musuhnya. Ada aku kan limbah sudah pas ampat aja lagi, ampat pasukan lagi, kada main jua aku, menonton gin kada. Limbahnya sudah final, kenapa jadi aku lawan gubernur yang main? Rupanya siapa pemain jemputan, ya kan? Ronaldo nang kada umpat menyepak bola. Karena padahal ini permainan urang mencari nang kaya itu memang handak diurus. Mun urang gawian baibadat nuntut ilmu ini kada usah digaduhi. Ini nang katuju urang bacamuh, camuh, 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 camuh. Marabutakan nang bulik kursi kalau benar. Itu nang diurus. Kada wani aku ja maurus nitu. Sebab inya bisi pistol. Kalau maurus nang guru Masdar, sidin batukan garing jua. Nah, jadi mauntung urang nang kada badaya upaya, jadi nang diuntungnya. Kalau pina Tuhan malawanakan daerahnya, yarhamul fuqara wad du'afa. Wad du'afa apa sahutnya? Nang ini kasih sehat, ayo. Sama-sama kita berdoa tengah malam. Minta jelasakan nang banar siapa. Nang benar jelas kebenarannya, nang salah jelas kesalahannya. Sama-sama. Tuhan mendengar, Tuhan melihat keadaan kita nang garing kaya ini bangatnya. Ya kan? Keadaan yang sedang dirawat dan penyakit aku ini namanya ginjal, apabila inya handak rusak lalu, itu penyebabnya kreatinin naik, bun naik. Itu ngarannya kreatinin bun. Nah, kreatinin bun itu naiknya biasa banyak berpikir. Jadi supaya masyarakat, terutama kawan-kawan kita dan urang nang di rumah aku dangarakan, jangan sekali-sekali membawa murita nang aku jadi pikiran. Jangan sekali membawa waktu tingkah nang aku apabila melihat jadi pikiran. Sebab aku apabila bertambah pikiran, ginjalku bertambah hancur. Lamun ikam bujur sayang lawan aku, jangan menambah pikiranku. Baik urang nang di rumah, nang sanak, kamanakan, minantu. Jangan menambah pikiran sidin, jangan. Kurangiakan pikiran sidin, jangan ditambahi pikiran sidin. Ini pangkalanya di sini. Kada boleh banyak berpikir, harus banyak gembira. Berita-berita nang kada menggembirakan ini sangat berbahaya sekali bagi orang penyakit kaya aku ini. Model bini kadang sayang banar lawan pian ya, tapi gawian tu menambah pikiran terus dan corong. Banyak menghadapi merangut, banyak bepander, anu, maka menyindir. Bepadah sayang, tapi pander menyindir. Asbun jar urang ini, asal bunyi aja. Kada baaturan. Menghadapi pulang marangut. Han. Ya kadudukan, rami-rami bukan kada mau dah. Badatang sikung, bukah nang sikung. Badatang sikung, lari nang sikung, sama aja lah bukah wan lari. Maka ujar Nabi, "Alaikum bil jamaah," rancaki bakakarubut. Fa innallaha ma'al jamaah, Tuhan manulungi urang nang bakarubut. Hah? Rupanya siapa handak mantauakan rumah masing-masing kalo. Mun handak ayo mulai di tempat pas itu. Ambil sebuah sorang dengan empat buah rumah itu. Yuk. Handak minta kawa lawan pembuatan, Pak. Kada ada berani sorangan. Ini sarantak ni mintuha, ipar, anu, kulawarga, sapupu-sapupu harus tahu nih bahwasanya panyakit aku ini amun handak nang sikap mati, panyababnya itu pikiran batambah. Ini bisa-bisa urang ini lagi handak manambahi pikiran kah, handak mangurangi pikiran kita. Anu, artinya aku tu katuju basambunyi dari nang kamar sambunyi. Datang kena wartawan nang kada bagaji. Ini, ini, udah. Kada usah lagi nang kaya itu sudah, masing-masing di rumah aja kita. Jadi urang kada banyak bapikir. Mahajatakan anu ujar urang wahini kita butuh hiburan. Wahini kata-kata butuh rami aja wahini. Bahari kita sing ngalih ya, dicorong pang. Butuh hiburan. Ini sakali datang handphone kaya bunyi teng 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 tong tong jar. Ya, bah, ulun bah anak angkat pian, apa habar? Anu, ulun utang duit. Kaya itu dihabarakan. Ya, hapus. Nang nyaman itu ulun kaya nah. Asalnya ngaran ulun nih tapaut pang lawan abah uma. Ujar abah ngaran ulun Ja'far, ujar uma bini-bini. Sakali kaluar pas bini-bini. Jadi ujar abah ngarannya anu Maryam. Ujar uma ulun kaganalan Maryam itu, Maryaman kaganalan, jadi nang dihalusinya pistol. Badauran uma lawan abah. Ini jan tralala jua nih. Jadi ujar nang kai, baapa jua inya badauran masalah ngaran anak haja. Unda nah manangahiakan Mariatul. Jadi Marnya ada, Tulnya ada. Jadi Maryam lawan pistol. Nah. Tidak ada pang. Rancaki jua belang. Nah, ada jua hiburan daripada ada belang. Kena nangis. Apa sulam pian? Namun ini parut pian kada lawas lagi mati. Nang saikung datang pulang, kasihan pian lagi meninggal anaknya. Jadi kada kawa lagi menembak dah. Iya. Menembak napa? Datang masih kenal sama kasihan ya pian ini, menangis pian kalau mau makan. Tapi mengamini tahu aja. Nah, baik, Pak. Aduh. Pesta anu kada pulang nih. Nang garing ini menghibur, nang sehat balik pulang. Artinya nang sehat menghibur apa? Nang garing. Untungnya kita lah segala macam, ya kan, dihubungi Tuhan dengan sifatnya, dihubungi dengan kudrat-kudratnya, sehingga kita nah kawa duduk di sini karena kudrat-kudrat Tuhan. Baitu pulang, kada usah bahabar ke mana-mana, sidin melihat aja, mendengar aja. Hah? Kalau bakuriak, kalau pina Tuhan udah kada jelas mendengar. Ya, Pak? Kada usah Tuhan bagamat pun mendengar ya. Apang pina mengantuk pun sudah. Hanya nyamannya ngantuk rumah. Ilmu dan kalam. Nah, ini lain ta'alluqnya. Kalau ilmu, ta'alluqnya inkisaf sama lawan basar dan sama saja. Lah, lah. Jadi jelas, tapi lain kalau sama basar segalanya wujud ta'alluqnya. Kalau ilmu, ta'alluqnya kepada segala nang wajib, nang harus, nang mustahil. Itu lain. Jadi bukan kepada nang maujud tadi, ya kan? Kepada nang wajib, nang harus, nang mustahil. Ka situ ilmu Tuhan ta'alluqnya. Jadi nang wajib katahuan Tuhan barataan, nang mustahil katahuannya jua, nang harus kan katahuannya jua. Adanya kita nih termasuk napa? Harus ya kan? Ya kalau ya diketahuinya oleh Allah. Sidin pang bersifat wujud, wajib pula katahuan sidin jua. Pulang. Nah, yang semalam ada kalian itu sampai tukang beca, sama tukang beca, aku tahu aja. Ada kalo? Minta saurang takutan kamalingan, datang ka dukun. Dimapa supaya jangan sampai maling masuk ke rumah ulun? Jar dukun, amalannya mintu ja. Pabila nyawa handak guring, baca, "Aku tahu ai. Aku tahu ai. Aku tahu ai." Diamalakannya, handak guring, sampai taguring, membaca ja mintu lagi, ada juga si maling ini, kan? Kuat banar mahadangi sudah. Ai, jar maling kada sing guringan, bangun terus, kalau maling pasti sidin jebak, bak, bak. Nah, tak sampai taguring-guring nih, aku tahu ai. Ya, itu urang membuat-buat di surat kabar, kah? Tuhan tahu aja. Napa niat inya? Kanapa jadi inya? Maka katahuan Tuhan itu, nang kita ni kada kawa mendebak-debak, kan? Kada kawa menebak-nebak. Nang calo-calo tadi, napa niatnya kita kada tahu. Tuhan tahu aja sudah, jadi serahkan lawan Tuhan kali jalan, ya. Nang menambah-nambah pikiran kita tuh, tahu jua Tuhan. Serahkan aja. Makanya wirid sakron dibaca, paham kan? Wirid hizib, apa, Hizbun Nasr, Abul Hasan Syadzili, baca, apa tuh. Itu anu banar, panas banar, ya, Pak. Panas, ya. Lamun urang mau salah menjawabnya, panas, ya. Iya. Jar guru, lamun masih iwak kababanyuan aja, kada jadi panasan. Maka iwak kada mau karing, kan? Nah, belajar liarnya. Biasa tengah malam jua membaca atau limbah Isya, Yasin dulu. Limbah Yasin hanyar. Wa qala Musa inni qadara bikum jabbarin itu. Sepanjang Hizib Nasr itu. Karangan Abul Hasan Syadzili. Ini nah sudah nang kita berdoa di sini, nah Yasin dulu, surat Mukamilah, berdoa pulang. Berapa kali ada kita di sini seminggu? Dua kali kalau kan sebelum asar nih. Nah, itu nang Allahumma farriq jam'ahum, Allahumma aqlil adadahum sudah bacakan. Ya kan? Amerika sendirian aja ini handak mahantam Irak. Nang sekutunya sudah mengundurkan diri, kada jadi lagi mendukung, anti mendukung. Inggris bulikan sudah. Hah? Bakurang kada? Bakurang sudah. Bakurang sudah. Munnya dicucul Irak, kena ladang minyaknya, minyak Irak jua nang cuculnya. Ini baulah ruginya mana ja. Nang ada ni pak cuculnya. Timbul kukus hirang, ya, malihat lagi urang Amerika tu Irak. Mun kukus hirangnya, kan. Ada malihat lagi nya. Bacaan urang napa? Irak putus asa. Gara-gara tuhuk banar sudah Amerika ini menyakiti inya. Mulai kakuatan urang di senjata, suruhnya hancur. Limbah sudah inya baulah senjata, kada memikirakan handak mahancur, malah menjual. Iya kan? Itu menunjukkan sudah Amerika itu artinya sudah ada kelainan utak. Aa Gym sampai mengirim surat. Napa ikam lawan duta besarnya menyatakan artinya menyuruh berpikir antara rugi lawan untungnya perang. Mun handak artinya bawibawa, merendah diri. Amun sombong nang kaini, kadada wibawa lagi, saduniaan urang sarik. Daripada mahabisakan ikhtiar di Aa Gym. Maka bisa banar, nuruti Sinchan bisa banar. Nah, tentang apa? NU pulang, ya Allah, bakarubut. Nahdlatul Ulama, berapa ulamanya, berapa aja. Se-Indonesia ada empat ulama. Nah, itu mengadakan istighosah, ya Allah. Ada gampang. Hah? Tabuat urang tadi kan sakron, sakron Hizib Nasr tadi doanya dibaca tuh. Nah, tujuannya supaya dunia ini aman, jangan ada musuh-musuhan lagi. Tujuannya sedang aja pang sudah. KTP 16 pulang. Nang diadakan di, apa namanya, di Malaysia, 64 kah negara kah, kada membariakan perang jua. Sidang anu pulang, anu UKI, OKI itu. Salah, salah baca lah, maaf. Diralat lah. Itu di Qatar, mintu jua, malahan batambah masalah Palestina pulang. Jangan samau-maunya Israel menghantam lawan Palestina. Jangan dibiarakan oleh PBB dan dilihatkan oleh siapa? Si Amerika. Nah, itu Korea pulang, nah, bakalahi memakai nuklirnya. Jangan dilihatakan jua, maksudnya PBB jangan dilihatakan jua siapa? Si Amerika ini. Jangan Irak aja nang dilucuti. Sorang kah banyaknya bisi nang pelucut. Kalau itu pang indah banar, nang sorang bisi, urang bisi. Indah banar nang sorang tabisi, urang lain ada bisi. Kahandaknya urang lain ada bisi, inya aja. Gimana kan anak lah. Kada apa ayatnya asyidda alal kufar itu aja. Asyidda alal kufar. Ini kada urang kafir dihormati macam-macam. Mbah sudah tuan guru dibari malu, dibari supan, di macam-macam ni, ka mana maandak? Maandak ayat walladzina ma'ahu asyidda alal kufar ruhamau bainahum itu di mana andaknya? Jadi Tuhan nang sifat mengetahui, nang wajib katahuan sidin, mustahil katahuan sidin, nang harus katahuan sidin. Adapun kalam, takluknya dilalah, artinya menunjukakan, paham kah? Menunjuki, menunjuki, menunjuki. Jadi jelas kadada lagi nang kada napa, kada terang. Dilalah. Kalam Allah. Jadi mun urang handak dapat petunjuk, buka aja kalam Allah. Nah, lalu di sini aku handak membuliki nang ujar urang tuha-tuha bahari tu. Kan sekarang banyak urang bapander, kita berpegang kepada Quran dan hadis. Kan kata-kata banyak banar. Nah, nang kita di Ahlussunnah wal Jamaah, urang tuha-tuha ini, pertama Quran, kedua hadis, ketiga ijma, keempat qiyas. Ini jarang tadangar kira ijma wan qiyas ini jarang banar. Tinggal Quran hadis, tinggal Quran hadis. Lalu misalnya di Situbondo, ya kan, ijma ulama, ya kan, bahwasanya begini, kita harus begini. Itu kan ijma kan? Ya kan? Hasil daripada pemikiran tadi, mupakatnya begini. Kenapa jadi dibawa? Kharqul ijma, bahayanya banyak. Nah, jadi kalau kita tetap megang di urang tuha bahari, ampat lalu. Mengenai masalah nang mengiau wali, ya Syekh Saman misalnya. Kan itu kan ada kali di anu, nang di apa, anu, manapuk Syekh Saman kan ada kali itu. Nah, ini dihantam urang jua di TV, urang menghantam di TV. Jadi pokoknya apa nang keluar dari Sekumpul ini tunggal di kita ini, mulai sudah urang-urang nang kada katuju lawan kita mengeluarkan anunya tuh, taringnya. Mulai sudah. Kalau mengiau ya Syekh Saman itu salah, inya tu pang siang malam, oh umanya. Hah? Mun dipadahkan itu khutuwatis syayatin jua, itu artinya apa? Langkah setan jua. Ya kan? Atau baca-baca. Mun handak bakiau, ya Tuhan. Jadi mun ada baca, Tuhan, ya, ayo baca doakan Tuhan, ayo. Nah, Qurannya pulang, was'alil qaryah. Takuni kampung. Bisa lah menjawab kampung? Hah? Ya kalo? Berarti di situ ada nang dibuang. Takuni penduduk kampung. Ya kalo? Was'al itu batakun kalo. Meminta kalo. Meminta ilmu, artinya batakun kalo. Meminta ilmu. Lawan kampung. Kada kawa. Lawan urang nang di kampung. Kawa. Majaz bil hati. Itu lamun utak dingin, hati bagus. Tapi kalau sudah ada iri dengki, ditambah pulang jahil, nah, ulun macam-macam. Nang maulah kada rami itu banyak ulun. Oleh sebab itu, guruku, Syekh Amin Qutbi, 18 tahun, ma yasyufun nas wa tarakad daras illa wa qadahu. Kada melihat manusia lagi. Ampih maajar, duduk di dalam kamar. 18 tahun. Ini kita sudah tabayang-bayang guru kita nang kada melihat manusia lagi. Cuma semasa ini kita kada melihat manusia kada kawa. Seminggu dua kali mesti melihat manusia sudah. Imbah di rumah sakit. Dimapa? Dimapa kada melihat manusia? Kada kawa mesti dicuci darah. Bakasnya tadi nah. Bakasnya. Seminggu dua kali mesti sudah. Kada kawa kada melihat manusia. Lain Syekh Amin sudah, kada ada apa-apa. Kawa di rumah aja. Kada ke rumah sakit, kada, di rumah aja. Wa tarakad daras, sampai sidin maajar. Sebab nang lain pada sidin, Hasan Masyad masih jalan. Ismail Yamani masih jalan. Jadi sidin masuk, ada aja gantinya. Maksudnya, nang dikatujui masyarakat dah. Ini hukumnya kan nang kaya ini kan fardu kifayah. Ya kalo? Lamun nang dikatujui urangnya stop, ke mana urang mengaji lagi? Artinya, tumpukan hati urang tuh kadada lagi. Maju ai sikung misalnya, gantinya kurang urang tuh. 10 aja handak mikrofon, nang mendangari nyamuk. Nah, memang makhluknya Tuhan membari itu sudah. Kisahnya Jibril tadi jua, urang nang di langit gin mengasihi. Lalu Tuhan maandaki di bumi. Qabul. Ada satu kaum yud'u lahu qabul fil ma'i. Ada fil ma'i, ada fil ardi. Nah, itu. Artinya banyak urang nang katujuan nang di muka bumi ini, banyak nang katujuan, kan? Nang parak, nang jauh. Berataan lah tuh. Rasulullah gin kada berataan nang katuju. Sampai hijrah ke Madinah itu, kalau urang nang bubuhan nang parak-parak jua, panyababnya aku ulangi nah, apa nang bakal terjadi aku kada tahu. Cuma aku mendalam panyababnya Rasulullah pindah karena urang nang di samping-samping sidin jua panyababnya. Jadi sampai sidin disuruh pindah. Jadi kalau sudah terjadi fitnah-fitnah lawan kita di Sekumpul ini, kita berpikir balik. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladzina zalamu minkum khassah. Kemudian, sifat nafsiyah ini bagiannya kan nang 20 menjadi empat. Nafsiyah, salbiyah, ma'ani, ma'nawiyah. Sifat nafsiyah yaitu hal yang wajib bagi zat selama zat bersifat wujud. Selama zat itu ada, maka hal ini tetap ada jua. Tapi lain daripada zat itu lain. Paham lah? Si hal ini lain dengan zat itu lain. Tapi selama zat itu ada, hal itu ada jua. Nah, si hal inilah yang disebut sifat nafsiyah. Dan tambahannya lagi, tiada dikaranaakan dengan sesuatu karana. Hal itu tadi kada dikaranaakan oleh sesuatu karana. Sifat nafsiyah ngarannya. Selama zat itu ada, sifat itu ada, tapi tidak dikaranaakan oleh sesuatu karana. Ngaran sifatnya wujud. Ini berlaku atas kaul nang mengatakan wujud itu sifat. Karena ini hilaf. Ada yang mengatakan wujud itu ain zat, dirinya zat. Ada yang mengatakan sifat. Jadi kita ini membicarakan masalah Habib Usman Batawi maumpat di kaul nang Abu Hasan Syadzili. Apa, Asy'ari, pada Abu Mansur Maturidi, ya kan? Ini bahwasanya wujud itu adalah sifat. Jadi lain daripada apa? Zat, bukan zat, bukan. Kalau nang sebetulnya ain zat, wujud itu iya udah apa? Iya zatnya. Jadi kalau itu sifatnya 19 saja lagi, ya kan? Kemudian pulang, nang 19 itu ada ma'ani ma'nawiyah. Apabila berdiri kudrat kepada zat, ngarannya qadirun. Biar dibuang ma'aninya, kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam, itu dibuang. Langsung aja. Nah, kudrat, asal, qidam, baqa, mukhalafah, qiyam nafsi, wahdaniyah. Limbah itu qadirun, muridun, alimun, hayyun, sami'un, basirun, mutakallimun, 12 saja. Apabila qadirun, mesti kudrat ada. Apabila muridun, iradat ada. Jadi 12 saja. Ya kalau dipotong wujud lawan ma'ani. 12. Lalu kita mengaji siang sebiji berapa hari kah? 12 hari. Malam amalakan, bah, hatinya pun jadi. 12 hari itu jadi sudah. Arif billah. Mun kada tapi mengaji jua kada arif sapupu dulu. Rugi banar. Sujud. Jadi adanya Allah tidak dikarenakan oleh satu karana. Nya ada orang bahari itu memahami, karena ada unda, jadi Tuhan ada jua. Kenapa, Kai? Sebab unda dalil. Kada kawa orang mengetahui Tuhan tanpa unda. Unda itu kan dalil. Dalil itu menunjukkan adanya Tuhan. Ya kalau unda kada ada, Tuhan tidak ada. Nah, itu ngarannya karana Kai jadi Tuhan bersifat wujud. Sedangkan wujud itu nafsiyah, tidak dikarenakan oleh satu karana. Lain kita. Kenapa jadi maka itu nyawa jar? Asalnya saja. Kenapa tanya? Katulahan. Ada anu karananya karena katulahan. Sinting karena katulahan. Kada mau guring karena katulahan. Burus parut karena kawanian. Umpama ada aja. Kenapa dia burus terus parut? Ketawa dulu. Kawanian ngarannya. Nafsiyah. Arwah nini kam di masjid membaca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, wujud, qidam, baqa, mukhalaqah, hawadis, qiyam bi nafsi sampai mutakallimun mutah. Paham kan? Hanyar ya nafsiyah salabiyah, ngaran sini salabiyah. Ya nafsiyah salabiyah, ma'ani ma'nawiyah, ma fi qalbi ghairullah. Sampai sini menangkap apa? Apa anak burung? Ya sidin mah arwah ini kesayangan cucu. Masih membaca la ilaha illallah Rasulullah, hanyar lanjut ke dalam Baqarah sampai dua puluh. Hanyar ya nafsiyah salabiyah ma'ani ma'nawiyah ma fi qalbi ghairullah. Arwahnya ini salafiyah. Sampai wahini kada hancur namanya kubur sini. Kapannya aja kada hancur. Laki sidin pang kira-kira 15 tahun sudah. Meninggalnya lawas banar. Anu abahku umur 5 tahun meninggal kai. Sedangkan abah 58, 59 ditambah wafatnya sampai ini sudah anu 70-an lah kita, ya kan? 70-an nah dipotong 15, berapa tak? 7 potong 17 potong 15, 70 potong 15. Nah, itu berapa ya? Itu. 55 kah? 55. Kurang lebih 55 tahun sudah di dalam kubur. Dalam kubur kurang lebih 50 tahun. Urang baulah jamban, bujur kapala sidin. Ini kubur sidin nih, kapalanya urang baulah jamban runtuh, urang susah jua. Jadi jamban kada kawa nang model basiring kaya ini runtuh. Imbah runtuh lalu anu mesin itu kan kada mintu lah. Nah, taturun mesin nang pintangan reruntuhan kan taturun. Kepalanya batis ke atas. Ada, aku ada bisi kawan. Urang nyambat murid padahal sahabat ja lah. Inya tu bekas belajar dari sifat 20 gitu, lalu suluk. Imbah suluk itu lalu umpat lawan aku saban Jumahat ke kubur kai. Entah baca Yasin apa, Tabarak apa baca. Jadi jarku, Man, nya ngarannya Aiman, urang Sampit Samuda. Halus-halus aja. Man, bapak pun. Napa bah ini? Anu tu pang, kayu ni kan ada maka dewek ini. Ayu aja nya bapajam inya. Banyak bapajam naik ikam. Nah, naik. Waktu naik itu kan tanahnya guguran jua. Situ aku melihat nang bahwasanya kapan lawan kepalanya masih kada sing hancuran lagi, karena 55 tahun dalam kubur. Laki oleh Allah ini ngarannya Abdul. Saman pulang di Kalang Putih, ada urang bapatak kulawarga jua, bapatak situ. Kanapa jadi tasolong, makanya handak umpat baparak rupanya ka anu mana pas melunjuran pada handak jua berapa ratus tahun lebih pamannya. Abdullah pulang di ujung sananya kada hancur jua. Mufti Khalid ni nang kada tahu di mana handaknya. Kalau Hasanuddin kada tahu hancur kadanya, itu di hadapan anu apa ngarannya, di hadapan anu apa paimaman masjid Kalampayan. Gitu. Nang memadahkan Pak Imam semalam, memadahkan waktu ada haulan itu Guru Salami ada, Presiden memadahkan Imam Akbar, Guru Salami tahu hanya padatuannya Hasanuddin tahu aku umpat sini nanti. Jar Guru Usin itu enggak ada saja mana anu ulun ini kan membangun kan urusan ada tandak di bujur nesen itu. Kada hancur jar urang bahari. Ujar tadi dalam hadis amalannya ada kalo maamalakan surat Tabarak satiap malam sakali, bamagrib tambah isya. Surah Tabarak. Bahari di tengah kumpul sama guru Seman turun di Nang Baca Tabarak tu kan.